Hiyo mujumbe onyari bali masaba kora libuna ne agojikurie kero kibugabana aze county ya Kisii nigobona abantu besokire kurwa nsensemeyo aho abarai aho anene bari bajikurie kero kibochumba sensemeyo uyo kurie kero ekigwetera ase kiama gyo DM Laban Joya nigobona nyandika kupoli abamenyi bensemeyo banyara bakumunyura ase ntunde yekurengana nigaririe kero ekyase kintunde se dokunire taragekera bono nigabwa togosemere buna ni achiko gekera asebe gateberuna bamenyi abutiga baramwete sensemeyo yobochorio boke gwetera kiama gyo DM ilinde bachikomwa igero gekyo ucyasa matukare bosyo anne tariki kyando mutije wa 5 umwaka oyoga iri anyaraka koleta magendero asensemeyo korengana nere bali baminto amangana na mange tubwate chipara chito chitenene chitarakorukene nore chibesa cyabira allocated by the national budget ngonko basabanga kamoranche mo kwangikero gekiga that will be my first priority ngo ikororo nyara ko bankorwanirira chibesa chibe kwororo na ko ba release chikorere chirosi chipara chito pale korukoru ibacho paka mate kyamo kameyende kogenda paka mwembe neyende korukoru nyantura ko paka ruguru ikorongo ekogenda paka kenyenya neyende gochara masha eche kubwatara ne para ya masimba agaiga ekende no kubwatia abana baito bagosoma skuru na bacho gokora matemu bagweta nimba ekibasari rinde banyako bakogendera masomo abo na abandi bali baikire chisukuru bakore form 4 nimba segete bagenda chi university abandi batware chi skill chi okwerwanirira sobogi mu buiga kende no bomo no bwanje ninkoraria sabantu baminto tutorwana. Let us have peaceful elections. Tochora barai baitongora. Na abatokoli gichikura ntobaze gutwara chindamwa mu mono. Ekiroge kino monto ya moko enda kugisarase. Ulinya sara beko koboko kwaye. Kuna ndo chenganya sana bacho kumbekero kobokira undi yiga. Twanchira na matokeo. Nandi ankyo kandi na bucha gokenyora. Na araburi kuruma yantali konyora. Na kana bonko ira nate yo nyali bali bamintonga mbiya mono. Ekina kingo baga. Na mono na abana baito bacho gokora matemwa guchakire weekend. Na baga neria mayanya saba ibirengere libikanyegete elindo banyako bakoinyora mangana alionsi. Bago chikoba bakulikasa matemu aje nabantu ase muchujo naro nabonko baganiringa chinga kichenda togo chora barayi baito buya elinde tonyara ko batogotwara abantu bacho gotokora gendero guchimutugari nacho Dr. Chweya nabore kero kibo chubo banyali bali masabe n'intunda ya gatatu kamuranche ngo basora abantu